welcome in the house of the Lord, FMC. Let's give a big hand of praise for Jesus. Woo! Hallelujah. Lord Jesus, we are so grateful for this day. We are so grateful for this new day, Lord, that you've given us, Lord, that we can come together, Lord, in each of our houses to worship you and magnify you and glorify you, because you alone are worthy, Lord. You are holy, Lord. And therefore, Lord, at this very moment, we invite your Holy Spirit to fill the atmosphere of this room, of this house, of this temple of God, Lord. We ask that in Jesus' name. And we thank you for our beloved pastors, Lord, Pastor Victor and Pastora Fifi, Lord, that you have chosen, you have appointed, and you have placed as our leaders in FMC, Lord. Will you strengthen them? Will you ensure them that you will never forsake nor leave them, Lord? We thank you. We bless them in Jesus' name. Father, we want to glorify you. We want to enjoy your presence. Be welcome in this place. If you're ready to receive, say with all of your heart, Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's sing this song together to the Lord. Sterker dan het sterven. Er is licht dat niemand ooit kan doven. Er is liefde die nooit teleur zal stellen. Let's sing together. Er is vrede. De onrust, er is blijdschap, dieper dan de tranen. Er is sterkte, zelfs in onze zwakte. Er is trouw, die ons niet zal verlaten. Onze hulp en onze verwachting is in u. Onze harten naar boven, vertrouwen wij op de God die wij loven. Niemand die ons uit uw handen kan roven. En machtige rots, onze schuilplaats is schoon. Troost. Het is troost die sterker dan de pijn is. Het is vreugde, groter dan het lijden. Het is antwoord, amen. Midden in de twijfel, overwinning
Onze verwachting is in u. Onze hulp, onze verwachting is in u. Onze hulp, onze verwachting is in u. Let's clap our hands together like this. Yeah, yeah. Let's praise Him. Pelukis cakrawala, merangkai jagat raya, pencipta alam semesta, pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan, kalah jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh, oh. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Yeah, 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 yeah. Pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan, kalah jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Praise our God. Hey! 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 Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan
praise the Lord together. Hey! Hear it now, make it loud at the top of our lungs. There's a sound breaking out over all that you've done. And now we're turning our hearts to you. And now we'll never stop loving you. Woo! This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 oh. Come on. As we declare your praises. Oh, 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 oh. From the start, here we are to collide with your love. Every heart set apart just to be where you are. And now we're turning our hearts to you. And now we never stop loving you. Hey, yes, this will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your. Come on, FMC! Oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. Let's declare it! This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. Come on. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. With you our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. This is our time. Father, today we want to say we thirst after you. Father, we are hungry and thirsty after you. We thank you, Father. We thank you, Lord. Oh, Jesus. Jesus. You are everything to me. Lovely
Say I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, and my heart will follow. Oh yeah. Music, worship the Lord. Worship the King of Kings. Let's worship the Lord of Lords and tell him how much you love him. I love you, I love you, I love you. Oh, I love you, I love you, I love you. Yes, I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Oh yeah, to you worshiping, worshiping. Goromosano, Kiara Base Kiara, Konorobo Shikiana Namasano. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Ora basano roba para maseke ara masano. We lift up your name. You are worthy to be praised. We enjoy your presence. We enjoy your presence. We enjoy the Spirit, Lord. Oh, Ramasando, Kiara Ramasando, Kiara Ramasando, Robo Shikiara Ramasando, Ora Base Kiara Ramasando. Worship Him with all of your heart, in spirit and in truth. Oh, Ora Base Kiara Ramasando, Kiara Ramasando. I love you, Lord. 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 Yes, Lord. Amen. Mari sembah Dia. Mari sembah Dia. Mari sembah Dia. Mari sembah Dia. Dia Yesus. Dia Tuhan. Allah kita. Allah ajaib. Mari sembah. Kiralamu sandaralamu. Kiralabalabalamu. Mari beri tepuk tangan bagi Dia. Kami bersyukur. Vader, we zijn u Kami dankbaar. bersyukur. We zijn u zeer dankbaar. Gembala kami yang baik. U bent onze goede herder. Bawa kami Tuhan. Breng ons verder mee. Bawa kami Tuhan. Breng ons verder mee. Supaya di mana Engkau berada, Waar u bent, kami berada. daar zijn we ook. Sehingga kami boleh menikmati Dat we ook mogen genieten hadirat-Mu. van uw aanwezigheid. Ya, di dunia ini, Hier op aarde. di situasi apapun. Maakt niet uit in welke Terpuji namamu. Geprezen is uw naam. Terpuji namamu. Geprezen is uw naam. Haleluya. Haleluya. Semua katakan haleluya. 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 Katakan haleluya. Haleluya. Dalam nama
Yesus, In de naam van de Heer Jezus. pengurapan-Mu atas kami. Uw zalving is over ons. Buat kami terima akan janji-Mu Dat we uw belofte mogen ontvangen. dan mengalaminya. En mee mogen ervaren. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dan amin. En Haleluya. amen. Halleluja. Yes. Puji Tuhan, saudaraku. Ya. Prijs de Heer, broeders en zusters. Kita masuki bulan yang baru. We zijn gekomen in een hele nieuwe maand. Ya, dengan semangat yang baru. Met een Ya. nieuwe enthousiasme. Juga sukacita yang baru. Met een nieuwe vreugde. Ya, kita punya tema di Wij bulan hebben het ini, thema in deze maand. yaitu peace atau damai. Vrede. Ya, damai sejahtera. Vrede. Yang dikatakan ketenangan yang dari Tuhan. En dat is de rust die van God is gekomen. Kita lihat Mazmur 23 lagi. Laten we Ja. nogmaals kijken naar Psalm 23. Mari kita lihat Mazmur 23. Laten we samen gaan kijken Ja. Psalm So bisa 23. buka ya. Kunt u openen Dan allemaal. supaya semua saudara terima firman Tuhan ini. Dat u Gods woord Ja. mogen ontvangen. Saudara, setiap kali firman Tuhan disampaikan, Want elke keer dat Gods woord wordt verkondigd, Ja. zusters, itu waktunya, saudara. dat is Ja. echt de tijd. Kita mau mengalami janji atau kuasa Allah. Dat wij willen ervaren de belofte en de kracht van God. Alkitab bilang De Bijbel Ja. zegt bahwa firman Allah ini dat Gods woord bukan sekedar kata-kata, is niet alleen maar woorden, tapi kuasa. maar kracht. Yes, Yes. kuasa yang menghidupkan. Het kracht Ja. die levend brengt. Kuasa yang sanggup memberkati kita. De kracht Ja. die in staat is om ons te zegenen. Kuasa yang bisa memulihkan kita. De kracht Ja. die maakt ons in staat is dat wij hersteld worden. Nah, kita baca tema kita sekarang. Laten we onze thema gaan lezen. Ya, Mazmur 23 ayat 2. Dus Psalm 23 vers 2. Kita sampai di bagian terakhir dari ayat 2. We komen nu bij de laatste stukje van vers 2. Saya baca ayat 1 dan 2 ya. Ik zal vers 1 en 2 voorlezen. Ya, Mazmur 23 Dus Psalm 23, ayat 1 dan 2 saya baca supaya kita bisa melihat dengan baik. 1 en 2 ga ik voorlezen, zodat wij goed kunnen volgen. Tuhan adalah gembalaku, De Heere is mijn herder. takkan kekurangan aku. Mij ontbreekt niets. Perhatikan. Let op. Ia membaringkan aku Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Hij doet mij nederliggen in grazige weiden. Nah, ia membimbing aku. Hij Ja. vuurt mij aan. Nah, ini 1 bulan kita bicara yang ini kemarin. De hele maand hebben Bulan we dit lalu. al besproken. Dus vorige maand bedoel ik. Ya, dan sekarang En nu. ia membimbing aku ke air yang tenang. Hij voert me aan rustige water. Amin. Amen. Ya. Dia tidak bawa kita ke air yang bergelora. Hij Haleluya. nam ons niet mee naar het Ja. water die helemaal onrustig is. Iya, tapi dia beri air yang tenang. Maar Ja. aan rustige wateren. Bagus, bahasa Belanda bagus. Rustige. Ja, in het Nederlands goed vertaald. Rustige. Iya, ada damai di sana maksudnya. Dat bedoelde mee, er is vrede daar. Ya, supaya kita cukup waktu, mari kita lihat sama-sama. Zodat als het tijd genoeg is, laten we samen gaan kijken. Langsung saya hubungkan dengan Yohanes 14, Ik wil verder dit relateren aan Johannes 14. ayat yang ke-27. Naar vers 27. Ayat 27. Dus Johannes 14, 27. Ya, damai sejahtera ku tinggalkan bagimu. Vrede laat ik u. Damai sejahtera ku berikan padamu. Wah, Mijn vrede geef ik u. wow, luar biasa. Terima kasih Tuhan. Gewoon, dank u wel Heer. Dan beri tepuk tangan Ja, boleh. om een applaus te geven. Dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia padamu. Niet gelijk de wereld die geef ik hem u. Dan diteruskan, janganlah gelisah dan gentar hatimu. En verder wordt gezegd, uw hart worden niet ontroerd of versaagd. Nah, haleluya. Haleluya. Kalau sudah baca ayat ini, Als ya, u deze vers gaat lezen, di sini kita bisa simpulkan, hier ya, kunnen we eigenlijk concluderen. ada 2 jenis damai sejahtera. Er is Ja. 2 soorten vrede. Yang pertama, Dus ten eerste, damai sejahtera een vrede ya, yang dari Tuhan atau dari surga. die van de Heere is, die vanuit de hemel is. Ya, ini damai sejahtera yang asli. Dit Ya, is de ware Ja. vrede. yang kekal itu. Die
eeuwig is. Amin. Amen. Ya, yang tidak terpengaruh apapun. Ya. Eigenlijk niet beïnvloed door wat dan ook. Nah, yang kedua, En ten tweede itu damai sejahtera dari dunia. is de vrede van de wereld. Yaitu damai sejahtera ya. Kalau asli pasti ada yang palsu. Dus als het Ja. ware is, dan heb je ook een valse. Ya. Atau semu. Of tijdelijk. Ya, semu itu Tijdelijk is... sementara, tijdelijk ya. Tijdelijk is tijdelijk. Semu itu artinya Dus ya, tijdelijk is... ya nggak asli. Ya. Dat is niet de ware. Atau isapan jempol, itu bahasa Indonesia. Je Ja. kles uit je nek. Ya, seperti kalau saya lihat air di padang gurun, Dus als je het ziet, het water op de woestijn, itu kalau dari jauh aku ya. van ver af, Ya kalau dari padang gurun ya, als je in de woestijn bent, itu kayak ada air di sana. het Ja. lijkt erop dat er daar water is. Ya, itu istilah yang dipakai namanya fata morgana. En dat wordt genoemd Fata Morgana. Bayang-bayang di padang gurun, padang yang kering itu. Het is eigenlijk maar een afbeelding te midden van in de woestijn die zo droog is. Itu ndak ada air di sana. Daar is helemaal geen water. Kalau sampai di sana, Als je ya, daar saudara aangekomen bent gali tanah itu, en je ya, gaat het helemaal graven, itu nggak ada airnya. en Ya. dan kan je geen water vinden. Itu bayang-bayang itu semu. Het is alleen maar een tijdelijke Ja. afbeelding. Nah, ini yang saya mau bagi buat saudara. En dit is wat ik met Ja. u willen gaan delen. Ya bagus sekali. Dit is heel mooi. Yang pertama tadi, De eerste, damai yang kita mau bahas yaitu damai dari dunia. de vrede van de wereld. Artinya apa? Wat betekent dit? Damai yang mengajarkan, Dit is een vrede die leert ya yang dari dunia ini, van de wereld, itu bedoel ik, bergantung pada situasi. die Ja. afhangt van de situatie Sama kondisi yang ada. en omstandigheden. Damai itu muncul, Dus deze vrede die komt tevoorschijn ya waktu kita nggak ada masalah. wanneer wij geen problemen hebben. Oh, bisnis kita Ons berkembang, bedrijf die groeit. segala sesuatu berjalan baik, ya. Alles gaat zoals wij het gaat verwachten. Seperti yang kita harapkan. Ja, alles gaat zoals wat we verwachten. Wah, senang sekali. En je bent helemaal blij. Iya, dan saya mau bilang, En dit wil ik zeggen. kalau seperti itu, Als het zo is, dan memang seperti itu yang di dunia, ja, maar dat is eigenlijk wat je ziet in de wereld. ya, itu namanya damai sejahtera yang sifatnya sementara. Dat is Ja. een vrede die alleen maar tijdelijk is. Damai sejahtera yang istilahnya naik turun. Een vrede die kan op en neer gaan. Ya, tergantung kondisi yang kita hadapi. Gitu. Afhankelijk van de situatie of de conditie die je tegemoet. Contoh, saudaraku, banyak orang-orang Voorbeeld, er zijn zoveel mensen ya, yang mengalami damai sejahtera yang bersifat sementara ini, die slechts tijdelijk vrede ervaren. yaitu misalnya, Bijvoorbeeld, ya damai mereka ditentukan oleh jumlah uang di rekening. Gitu. hun vrede wordt bepaald door de hoeveelheid geld die ze hebben op Ja. de rekening. Wah, waktu di rekening itu uangnya banyak, senyumnya lebar-lebar. Wah, En als ze heel veel geld hebben luar op de biasa. rekening, dan kunnen ze glimlachen. Wah, rasanya tenang semua. Dan voelen ze helemaal rustig. Rasanya bahagia sekali. Ze voelen zich helemaal gelukkig. Tapi tiba-tiba uangnya habis atau menipis, Plotseling, het geld was op die raakte gewoon op. mempengaruhi sikapnya. Ya, Het beïnvloedt hun houding. jadi Ze ketakutan, worden bang, khawatir, dan gaan ze ya, bezorgd zijn. penuh kemarahan. Dan Ya. zijn ze vol woede. Karena duitnya berubah. Ya, toh? Want het geld die fluctueert namelijk. Itulah damai sejahtera dari dunia. Dat is Ja. de vrede uit de wereld. Ya, bilang Ja. sama sebelahmu. Zeg tegen hun nou, Damai yang dari Tuhan ya. de vrede die van de Heer is, Tidak terpengaruhi oleh situasi is apapun. niet beïnvloed Ja. door welke omstandigheden dan Damai ook. dari Tuhan. De vrede van Itu God. damai yang kekal. Het is een eeuwige vrede. Iya, itu sebabnya En daarom, langsung nomor 2, nummer 2, damai yang dari surga, de vrede die uit de hemel is, damai sejahtera yang Yesus berikan. de vrede die Jezus gaf. Tidak seperti yang dunia berikan. Was niet wat de Gitu. wereld gaf. Yes. Yes. Kita lihat misalnya Ibrani 13 ayat 8. Bijvoorbeeld kijken we naar Hebreeën 13:8. Yesus Kristus tetap sama Jezus Christus is hetzelfde. dulu, Vroeger, sekarang, vandaag sampai selamanya. en tot voor eeuwig. Artinya apa? Wat betekent Tidak dat? berubah. Hij Ya. is niet veranderd. Lah kalau damai itu dari Yesus, En als die vrede van Jezus dari is, Tuhan, van God is, damainya nggak berubah-berubah. dan zal Ya. de vrede ook niet
niet veranderen. Tubuhmu bisa sakit, Je lichaam die kan ook ziek tapi damai worden. Allah Maar de vrede van God, bisa menaungi saudara. die kan over jou Luar zijn. biasa. Buitengewoon. Itu sebabnya En daarom, ya, damai sejahtera dari Tuhan Yesus de vrede die van de Heer Jezus ya, is, membuat kita bisa tersenyum, die kan maken dat we gaan glimlachen. bahkan menari sekalipun ada badai. Wah, Zelfs mantap. gaan dansen te midden van de storm. Geweldig. Haleluya. Amin. Halleluja, amen. Luar biasa kan? Ya. Geweldig toch? Tuhan Yesus Heer Jezus, waktu ada di danau, te midden van in de ya, rivier, di danau, in het meer, dan ya, itu bersama murid-muridnya. hij was Ja. met zijn discipelen. Ombak datang besar sekali. En de golf die was heel hard. Air sampai masuk ke perahu itu. Het water die kwam in het boot. Mereka takut nih bisa tenggelam nih. En ze waren heel bang, want ze denken, oh, we kunnen zinken. Dikatakan, Maar wordt gezegd, Yesus tidur di belakang, di buritan. Jezus sliep gewoon achter op het boot. Di tengah ombak itu dia tidur Te loh. midden van de storm. Saya bilang, ini gambaran. Dit Ya, is een afbeelding. bahwa Yesus menunjukkan dia tenang, dia damai. Dat Ja. Jezus rustig was, want hij heeft Mau vrede. goyang kayak apapun. Het Gitu. maakt niet uit hoe het golf Papa di beweegt. sorga memperhatikan dia. Maar God de Ja. Vader die lette op hem. Yes, haleluya. Amin. Halleluja, amen. Itu yang luar biasa. En dat is wat Nah, geweldig is. Ini yang saya mau bagi buat saudara. En dit wat ik met u wil Bahwa delen. damai sejahtera tersebut Deze vrede lahir dari kebenaran atau firman Tuhan yang saudara percayai. is geboren uit Gods woord of de waarheid die u gelooft. Jadi bukan dari situasi atau kondisi saudara. Dus het Ja. is niet uit uw situatie of uit omstandigheden. Bukan dari situasi atau kondisi dunia. Niet vanuit de situatie of de omstandigheden van de wereld. Bukan. Nee. Mari kita lihat sama-sama. Laten we samen gaan openen. Oh, saya mau masuki bulan baru dengan semangat baru. Ik wil Yeah. dat u in deze nieuwe man binnengekomen met een nieuw Haleluya. Halleluja. Dengan sukacita yang baru. Met een nieuwe Yeah. vreugde. Karena ada pengharapan yang baru. Omdat er een nieuwe hoop is. Yesaya pasal 32 ayat 17. Jesaja 32 vers 17. Ya, di mana ada kebenaran, ya. En de vrucht der gerechtigheid. Yesaya 32 17. Dus Jesaja 32 Di vers mana 17. ada kebenaran, En ya, de vrucht der di gerechtigheid situ akan tumbuh damai sejahtera. zal Ha. vrede zijn. Haleluya. Halleluja. Ya. Yes, tumbuh damai sejahtera. Vrede zal er zijn. Ya. Artinya apa? Wat betekent Dia dat? naik terus gitu. Dus hij gaat stijgen, hij gaat groeien. Yes, dan akibat kebenaran En de uitwerking der gerechtigheid, ialah ketenangan rust dan ketentraman untuk selama-lamanya. en veiligheid tot in Ja. eeuwigheid. Yes, Amen. untuk selama-lamanya. Tot in Iya. eeuwigheid. Mau senang, mau susah, ya. Of je gelukkig bent, of je het moeilijk hebt, Mau tinggal di Belanda atau di negara langit. of je in ya. Nederland woont of in andere Mau landen, masih muda atau sudah tua. of je ya. jong of je oud bent, Ya, mau corona atau nggak corona. of ya. er corona is of geen corona, No problem. geen probleem. Asal kau punya kebenaran, Als je ya, maar de waarheid hebt, punya firman als je Tuhan, Gods woord hebt, tumbuh damai itu saudara. de vrede zal groeien. Amen. Amen. Yes. Yes. Karena ngomong tumbuh itu berarti Als we het praten over groeien, dat dia betekent bisa tambah lama tambah besar, tambah lama tambah het hebat. wordt groter, groter en geweldiger. Iya, alami itu saudara. Ervaart dat, broeders en zusters. Puji Tuhan. Prijs de Iya, Heer. nomor 3. Nummer 3, Iya, tadi kita sudah baca ayatnya we hebben de vers al dalam gelezen Yohanes 14 tadi. vanuit Johannes Ya, 14 net. pada awal tadi ayat 27. In het begin vers 27. Tadi nomor Dus 3, nummer 3, damai sejahtera itu sudah disediakan. die vrede is reeds Ah. voorzien. Artinya apa? Wat betekent dat? Damai itu ada. De Ya. vrede is er. Damai itu saudaraku sudah siap. De vrede Ja. is er klaar. Saudara tinggal menikmatinya. Je hoeft Ja. alleen maar te genieten. Yes, Yes, haleluya. amen. Saudara bayangkan nih, Ja. Stel je eens voor, saudara diundang ke satu keluarga, je wordt uitgenodigd door een familie, gezin. terus keluarga bilang, En het hele gezin die nanti zegt, kita makan bersama di rumah. oh straks zullen we samen thuis gaan Dan eten. ini keluarga, suami istri ini jago masak loh. En Wah, deze echtpaar, deze gezin, die kan heel goed koken. waduh, luar biasa sekali. Dus dat is geweldig. Saudara masuk, ya, Je komt daar binnen, dia senyum, je glimlacht. dia berkata,
En hij Saya glimlacht sudah en masak hij zei, semuanya. ik heb alles al klaargemaakt. Artinya udah siap semuanya. Dat betekent alles is al klaar, al voorzien. Itu yang Yesus lakukan En dat is wat Jezus deed. buat engkau dan saya. Voor u en voor mij. Jadi untuk mendapatkan damai sejahtera yang benar, Dus om de ware vrede te ervaren, kita perlu menerima Tuhan Yesus dan moeten Yes. we de Heer Jezus aannemen. sebagai Tuhan kita, Als onze Heer. penyelamat hidup kita. Als de redder van ons leven. Terima dia. Ontvang hem, Kenapa? neem hem aan. Waarom? Alkitab tadi bilang, De Bijbel zegt di net, mana ada kebenaran, waar de waarheid is of de gerechtigheid, tumbuh damai sejahtera. zal vrede groeien. Nah, Yohanes 17 En Johannes 17, ayat 17, vers 17, saya singkat saja, ik zal even kort vertellen. ya, firman-Mu Uw woord, uw waarheid. adalah kebenaran. Uw woord is de waarheid. Amin. Amen. Dan Yesus En Jezus adalah firman yang hidup itu. is het levende Ya. woord. Jadi kalau kau terima Yesus, Dus als u Jezus ya, ontvangt, hidupmu jadi benar. uw leven wordt dan in de waarheid Yes, gebracht. kebenaran Allah memerdekakan saudara. De waarheid Wow. van God die maakt u vrij. Engkau alami tanah yang air yang tenang itu. Dan zult u dat rustige wateren ervaren. Beri tepuk tangan lagi. Geef Haleluya. geweldige applaus. Halleluja. Nah, yang kedua, En nummer 2. tadi kita udah baca. We hebben net al gelezen. Kita perlu meluangkan waktu We moeten onze tijd spenderen. untuk membaca, Om Ja. te lezen. merenungkan, Om over na te denken. mendengar firman Tuhan. Om te luisteren naar Gods woord. Dan kau mempercayai janji Tuhan. En vertrouwen op Ja. Gods belofte. Firman ini, saudara, Gods woord. semakin kau baca, Des te meer dat ya, je gaat lezen. semakin kau kenal Tuhan, Des te ya. meer dat je God leert kennen. Nah, kebenaran En tumbuh di die hati saudara. waarheid, die ontstaat dan in je hart. Damai sejahtera semakin melimpah. En die vrede Ya. zal dan in overvloed Sehingga groeien. kondisi apapun Dus dan maakt het niet uit wat voor welke kau akan situatie. berkata, Dan zult je zeggen, Tuhan tetap ada. Heer, Ya. God, u Ja. bent er nog steeds. Tuhan akan membela saya. En God zal mij verdedigen. Kita lihat 2 Petrus 1 ayat 2. Laten we samen kijken naar 2 Petrus 1 vers 2. Ya, 2 Petrus 1 ayat 2 berkata begini. 2 Petrus 1 vers 2 die Oh. zegt dit. Ini saya senang sekali. Oh, ik hou heel veel hiervan. 2 Petrus 1 ayat 2. Dus 2 Petrus 1 vers 2. Lihat ini. Kasih karunia Genade dan damai sejahtera en vrede melimpahi kamu. worden u Nah, vermenigvuldigd. garis bawahi kata-kata terakhir. Onderstreep de laatste woorden. Oleh pengenalan kita akan Dia. Mana dia? Oleh pengenalan akan Allah, maksud saya. Door de kennis van God Dan akan Yesus Tuhan kita. en van Jezus Ja. onze Heer. Jadi, Amen. ya, Dus kalau saudara mau lebih kenal Tuhan, ya, als u God nog meer wil kennen, baca Alkitab ini. lees Ja. de Bijbel. Dengarkan firman Tuhan. Luister naar Gods woord. Renungkan. Ya. Overdenk dat, overpeins dat. Percayai. En Ya. geloof erin. Maka damai sejahtera itu tumbuh dalam diri saudara. Dan zal die vrede groeien in u. Yes. Yes. Jadi waktu sudah mulai mengetahui kebenaran janji Tuhan. Dus wanneer u de waarheid van Gods woord Ja. te weten, Yes, amin. Damai sejahtera itu akan ada dalam hidup saudara. die vrede zal er zijn in uw leven. Itulah damai sejahtera yang sejati. En dat is de ware vrede. Saya beri contoh Daniel pasal 3. Ik heb de voorbeeld gegeven vanuit Daniel 3. 3, ya. Boleh baca mulai ayat 12 sampai 30. U mag Ja. lezen vanaf vers 12 tot en met 30. Ya, waktu itu singkat cerita, Dus kort verhaal toen in de tijd. ya ada Sadrah, Mesah, Abednego. Sadrak, Mesak, Abednego. Ya, 3 orang ini saudara Deze 3 jonge mannen, ada di tanah Babel. die waren Ja. in Babel. Ya, ada di apa namanya dia dijajah, ya. Dus ze waren eigenlijk slaven geworden. Di bukan bangsanya sendiri. Dus ze waren niet in hun eigen land. Dan waktu itu En toen in de tijd, raja bikin patung besar sekali. de koning die had een hele grote Ya. beeld, Beeld, ya. een grote beeld gebouwd. Besar sekali, ya. Een hele grote beeld. Dan semua orang En iedereen, alle mensen, suruh sembah itu die patung. moeten die beeld
gaan aanbieden. Sadrak, Mesak, Abednego, En Ja. Sadrak, Mesak, Abednego, dia kenal Tuhannya. ze kennen gewoon God. Dia bilang ini patung ya. Dus die zei, ja, maar dit is een beeld. Dan karena dia baca Alkitab. En omdat hij de Bijbel kita perlu leest, baca ini. dus Ya. wij moeten onze Bijbel gaan Dia tahu kitab lezen, itu. zodat wij het weten, Ya, bahwa dia nggak boleh menyembah berhala. dat je geen Ja. beeld mag aanbieden. Ya, yang boleh disembah cuma Tuhan. De enige die je kan Ja. aanbieden is alleen maar God. Yes, bilang sama sebelah, bilang. Zeg tegen u, Yang zeg boleh tegen u, disembah degene die u moet aanbieden Cuma Tuhan, ja. is alleen maar God. Cuma Tuhan. Alleen Nggak maar boleh yang lain. God. Ja. Geen andere. Uang bukan Tuhan. Geld is Ya. geen God. Harta bukan Tuhan. Je Ya. rijkdom is geen God. Amin. Amen. Ya, kita perlu uang, We hebben geld nodig. tapi uang kita tidak perlu sembah. Maar Ya. geld hoeven we niet aan te bieden. Karena uang bisa kita buat, Want geld kunnen we maken. tapi kita tidak bisa buat Tuhan. Maar wij kunnen geen God maken. Karena Amen. Tuhan yang membuat kita. Want God is degene die ons gemaakt heeft. Yes, yeah, Yes. haleluya. Haleluya. Itu yang layak disembah. Dus hij is het waarde om aanbeden te Di worden. Sadrak, Mesak, Abednego berdiri. Dus Ja. met Abednego die staan daar. Dia bilang semua harus sembah. Ja, iedereen moet deze beeld aanbidden. Tiga orang tidak mau. En deze 3 mannen die willen het niet. Mereka ditangkap zo. Dus ze waren gepakt. Tapi diberi kesempatan. Ze hadden een kans gekregen eigenlijk. Kalau sampai ada suara bunyi-bunyian, Als er geluid Ja. komt, sekali lagi, nogmaals, dan kamu menyembah, en je gaat aanbidden, tidak dihukum. dan krijg je geen straf. Tapi kalau tidak, Maar als je dat niet kamu doet, akan masuk dapur api. dan ga je in de vuuroven. Ini bukan dongeng, ini kejadian benar. Dit is geen een verhaal. Dit is waarlijk gebeurd. Ini benar-benar kelihatan apinya. Gitu. Dus ze kunnen het vuur zien. Tapi mereka tetap berdiri. Maar ze blijven gewoon staan. Nah, waktu bunyi-bunyian itu terjadi, En toen dat geluid begon te rinkelen. nah sekarang kita lihat Daniel 3. Laten we ya, nog gaan openen, Daniel 3. mereka ditangkap Ze waren opgepakt karena tidak mau menyembah berhala itu. omdat ze de beeld niet wilden aanbieden. Ya, Daniel pasal yang ketiga, Dus Daniel 3, kita lihat sama-sama. laten we samen gaan kijken. Ayat yang ke-17. Vers 17. Ya. Oke, mulai ayat 16, sorry. Vanaf vers 16. Daniel pasal 3 ayat 16. Dus Daniel 3, 16. Oke, cepat ya. Heel snel. Lalu Sadrak, Mesak, Abednego menjawab Raja Nebukadnezar. Toen antwoordden Sadrak, Mesak en Abednego de koning Nebukadnezar. Tidak ada gunanya kami memberi jawab pada tuanku dalam hal ini. We achten het niet nodig u hierop een antwoord te geven. Jika Allah kami yang kami puja sanggup melepaskan kami, Indien onze God, die wij vereren, in staat is ons te bevrijden, maka ia akan melepaskan kami dari perapian yang menyala-nyala itu. dan zal hij ons uit de brandende vuuroven Dan dari dalam tanganmu ya Raja. en uit uw macht, o koning, bevrijden. 18. 18. Tetapi seandainya tidak, Maar zelfs indien niet, hendaklah tuanku mengetahui ya Raja, het zij u bekend, o koning, bahwa kami tidak akan memuja dewa tuanku. dat wij uw Halleluja. goden niet vereren. Ya, Halleluja. dan tidak akan menyembah patung emas yang tuanku dirikan itu. En het gouden beeld dat gij hebt opgericht niet aanbiedt. Saudaraku, Wauw, broer. saya waktu baca ini, Toen ik dit las, saya pikir tuh, ik dacht, langsung Tuhan kirim malaikat itu. direct God zond de engelen. Langsung kepalanya Nebukadnezar dibikin pusing gitu. En de hoofd van Nebukadnezar die wordt helemaal warig gemaakt. Ceritanya tidak begitu. Maar het verhaal die ging niet zo. Ayat 19. 19. Maka meluaplah marahan Nebukadnezar. Toen werd Nebukadnezar vervuld met gramschap. Tangkap 3 orang itu. Pak al deze 3 mannen op. Panaskan api itu lebih panas 7 kali lipat. En zorgen dat de oven 7 maal heter zou stoken. Iya, saya enggak tahu karena dulu kan belum ada otomatis, enggak tahu Ja, panasnya. vroeger was er geen automatisch toe, Ja. dus ik heb geen idee hoe jullie het gedaan hebben. Sekarang kan kita tahu itu. En nu kunnen we het weten, toch? Je hoeft alleen maar te draaien. Tapi ini benar-benar api menyala-nyala saudaraku ya. Maar het was echt vuur. Iya. Saudara, apa yang terjadi? Maar wat gebeurde dan? Waktu dimasukkan ke sana, Toen ze in de voeroven wordt mari kita gedaan. lihat sama-sama. Laten we samen gaan kijken. Ya. Tetapi mana dia? Mana dia? Ayat yang ke-22. Ya. Karena titah raja itu keras. Omdat nu het bevel des konings Ya. streng was. Daniel 3:22. Dus Daniel 3:22. Ya, dipanaskanlah perhatian itu dengan luar biasa.
En de oven bovenmatig was opgestookt. Sehingga nyala api itu membakar mati orang yang ngangkat Sadrak, Mesak, Abednego itu ke atas. Doodde de vlam van het vuur de mannen die Sadrak, Mesak en Abednego naar boven gebracht hadden. Ya, jadi itu kayak wajan gitu, api besar gitu. Dus Ya. het was net een hele grote Apa ya? weet je wat? Pan. Ya. Pan, een Ja. hele grote pan. Itu ada tangga gitu. Dus ya. er is je hebt Tangga. trap daar, Uh-uh. trap omhoog. Udah kayak pan, api En een menyala hele gitu. grote pan en het vuur die komt Nah, eruit. Sadrak, Mesak didorong untuk masuk. En ze brachten eigenlijk Sadrak, Mesak en Abednego erin Yang te doen. dorong itu tuh. Degene die hun Saking duwden, panasnya, omdat het zo heet was, mati. ze waren dood gegaan. Luar biasa. Lah, Ja, saudara, wel, ja. saudara bayangkan Sadrak, Mesak jadi apa? Kan je je voorstellen, wat is het dan geworden met Sadrak, Mesak, Abednego? Iya. Ya, Abednego tadi kurang satu, Abednego. Sadrak, Mesak, Abednego ya. Sadrak, Mesak, Abednego. Terus apa yang terjadi? Saya bilang, gebeurde dan? ya, waktu saya baca lagi, Toen ik weer verder las, ya, dikatakan mereka bertiga masuk dengan tangan terikat. ze waren gebonden, erin gegaan. Tapi 24, lihat ini. 24. Kemudian terkejutlah Raja Nebukadnezar lalu bangun dengan segera berkatalah ia pada para menterinya, bukankah 3 orang telah kita campakkan dalam terikat dalam api itu? Jawab mereka pada raja, benar yang raja. 24. Toen schrok koning Nebukadnezar en stond ijlings op. Hij nam het woord en zeide tot zijn raadsheren: hebben we niet 3 mannen gebonden in het vuur geworpen? Zij antwoordden de koning: zeker, o koning. Ya, 25 25. katanya. Hij zeide: Tetapi ada 4 orang kulihat berjalan-jalan dengan bebas di tengah api itu. maar zie, ik zie 4 mannen vrij wandelen midden in het vuur. Mereka tidak terluka. Ze hebben geen letsel. Dan yang keempat itu rupanya seperti anak dewa. En het Ya. uiterlijk van de 4e gelijk op dat van een zonder goden. Yang satu itu Dus het ene seperti anak dewa, artinya anak Allah. Ya. lijkt op een zonder goden. Dat bedoelt hij met de zoon van God. Wih, dia lihat, wih ini yang satu menyala. Dus hij Lain. zag dat Ya. die persoon, de Ja. 4e man, was helemaal anders. Siapa dia? Wie is hij? Immanuel. Emmanuel. Allah beserta kita. God is Ya. met ons. Allah yang sama. Dezelfde God. Yang mengasihi semua orang. Die van iedereen Ya. houdt. Yang mengasihi Sadrak, Mesak, Abednego. Die van Sadrak, Mesak, Abednego lief Dia yang heeft. beri damai buat kita. Saudara. Hij geeft vrede aan ons. Sadrak, Mesak, Abednego lihat api itu. Tidak ketakutan tapi damai masuk saja. Ya. Sadrak, Ja. Mesak, Abednego, die zag het vuur, maar die Ja. waren niet in angst. Die ging gewoon daar en die vrede. Ini luar biasa. Saudara. En dit is geweldig. Ya. Kau percaya Tuhanmu? Als Ya. u gelooft in uw God, Pegang, kenali dia. Ya. leer hem kennen, hou het vast. Kau akan tenang menghadapi semua badai. Dan zult u rustig blijven Ja. te midden van alle Amin. storm. Ayo bilang sama sebelahmu. Zeg tegen uw naast. Kau bisa jalan-jalan di api itu. Je kan wandelen te midden van het vuur. Kau bisa Je jalan-jalan. kan wandelen Ya. te midden van Menghadapi het vuur. api problema. Te Ya. midden van het vuur van problemen. Api tantangan. Te midden van het vuur van Karena Allah uitdagingen. menyertai kita. Omdat God is Ya. met Beri ons. tepuk tangan. Geef een geweldig Haleluya. applaus, halleluja. Luar biasa Buitengewoon. saudaraku. Jadi kalau engkau sering baca Alkitab, Dus als u vaker de akan Bijbel semakin gaat kenal lezen, siapa Allahmu. dan leert u Ja. hem nog meer kennen. Dan damai melimpah dalam hidupmu. En de vrede in overvloed zal in uw leven zijn. Itu saja penutup. En daarom als afsluiting, Jadikanlah Tuhan Yesus adalah gembala hidup saudara. maak van de Heer Jezus de herder van ons leven. Karena dialah sumber kedamaian kita. Want Hij is de bron Ja. van vrede. Tuhan Yesus Amen. memberkati saudara. Heere Jezus zegent Mari u. kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Uraba kata karabaka syutu puroloba sakaraba. Tuhan hamba sudah sampaikan Heere, uw dienstknecht heeft Apa yang kau mau? doorgegeven wat u het wil. dan sekarang En nu, nyatakan kuasamu. laat uw kracht zien. Bagi semua yang mendengar firman Allah. Voor iedereen die geluisterd naar Gods woord. Tuhan, Heere, hari ini juga ook vandaag. yang pertama, Ten eerste, bicara pada setiap kami
Spreek tot een ieder van ons. Bahkan kalau ada orang-orang yang mencari damai di dunia ini, Als er mensen zijn die zoeken naar vrede in deze wereld. mereka-mereka yang dalam ketidaktenangan, Mensen die in onrustheid zitten. ketakutan, In de angst zitten. dengan keadaan yang ada, Te midden van deze situatie. Tuhan, Heren, bicaralah pada mereka. spreek tot hun. Bapak Ibu saudara kasih Tuhan, Geliefde broeders en zusters. dimanapun saudara berada, Waar u ook bent. mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Taruh tangan kananmu di dadamu. Leg uw hand op uw borst. Bersama saya. Samen met mij. Katakan. En zeg. Katakan sama-sama. Zeg met z'n allen. Tuhan Yesus. Heere Jezus. Lagi katakan Nogmaals. Tuhan Yesus. Heere Jezus. Jadilah Tuhan Word mijn Heer. dan juru En selamatku. mijn redder. Jadilah gembala, Word mijn herder. pembimbingku. Mijn leider. Ya, yang memelihara Die hidupku. mijn leven bewaakt. Dalam namamu In uw naam. aku berseru. In uw naam heb ik geroepen. Tuhan Yesus, Heere Jezus. jadilah Tuhanku Word mijn dan Heer. juru selamatku. En mijn redder. Kalau engkau dalam keadaan yang payah, Als u zit te midden van een hele moeilijke kau situatie. rasa ada di dalam api yang menyala. Je voelt dat je midden in het vuur zit. Dia Immanuel, Hij is Immanuel. Tuhan yang mau menyertai orang percaya. God wil met de gelovigen. Katakan padanya, Zeg tegen hem. Tuhan, Heer, jangan lepaskan aku. laat me nooit los. Tuhan, Heer. jangan tinggalkan aku. Laat me nooit achter. Tuhan, Heer. aku mau bersamamu. Ik wil samen met u zijn. Dan sekarang, En nu, Tuhan, aku sudah sampaikan firman-Mu. Heer, ik heb uw woord Di doorgegeven. dalam nama In de Yesus, naam van Heer semua yang Jezus. mendengar firman Allah ini, Iedereen die geluisterd heeft naar dit woord. oh damai sejahtera bisa lahir dalam hati mereka. De vrede van God zal geboren in hun hart. Damai sejahtera turun dalam rumah tanggamu, De vrede van God zal neerdalen op uw huisgezin. dalam hati, In uw hart. dalam hidupmu. In uw leven. Engkau bisa tenang, U zult rustig blijven. sehingga engkau tahu apa yang harus engkau kerjakan. Zodat u weet wat u moet doen. Engkau bisa tenang, U kunt rustig blijven. seperti Sadrah, Meshach, Abednego. Net als Sadrak, Meshach en Karena Abednego. engkau tahu, Omdat u het weet. Dia ada, Hij is er. Dia menyertai kita En semua. hij is met ons allemaal. Oh luar biasa Tuhan. Ya. Gewond, Heer. Kami bersyukur. We zijn u dankbaar. Kami mau ikut Engkau Yesus. We willen u volgen, Heer Tuhan Jezus. dan Juru Selamat kami. Onze Heer en onze Herder. Katakan, onze aku mau Redder. Tuhan. Ik wil het, Heer. Dalam Ik wil nama het, Heer. Yesus. In de naam van Heer Jezus. Kami berdoa. Hebben we gebeden. Amin. Amen. En amin. En amen. Haleluya. Halleluja. Saudara, di tengah hadirat Allah ini, Broeders en zusters, te midden van Gods tegenwoordigheid. kita mau sama-sama We willen samen menikmati perjamuan kudus. genieten van de heilige avondmaal. Siapkan roti dan anggur di rumah saudara. Bereid het brood Ja. en wijn bij u thuis. Dan khususnya kepala rumah tangga, En speciaal voor het hoofd van het gezin. seorang ayah mungkin Een vader. atau ibu di sana, Bij ya, kan ook een moeder zijn. atau kakak di rumah, Of ya, misschien een oudere broer of zus. ya, yang bisa melayani Die het kan dienen. istri anaknya Voor hun vrouw en kinderen. atau keluarganya. Of voor de hele gezin. Yes. Saya mau bacakan dulu 1 Korintus 11 Ik wil eerst gaan lezen vanuit 1 Korintiërs 11. supaya kita menikmati perjamuan kudus Zodat wij kunnen genieten van de heilige avondmaal. bukan sekedar upacara. Niet gewoon als een ceremonie. Karena semua yang kita lakukan dalam ibadah, Want alles wat we doen te midden van de eredienst. satu, Nummer 1. bukan entertainment Het is geen entertainment. yang cuma menghibur sementara. Die alleen maar voor een tijdelijke entertainment zijn. Dia ada damai sejahtera yang kekal. Maar laat er Ja. een ware, een Ja. eeuwige vrede zijn. Artinya ada perkara besar bisa terjadi. Dat er grote dingen kunnen gebeuren. Yang kedua, En nummer 2. ini bukan upacara. Dit is geen ceremonie. Upacara keagamaan. Een geestelijke ceremonie. Tidak. Nee. Walaupun kita lakukan dengan benar. Ondanks Ja. dat wij op de juiste manier gaan doen. Dengan aturan yang baik. Met een goede regel. Tapi di dalamnya Maar erin ada janji. is er een belofte. Ya. Yuk, 1 Korintus 11 In Korintiërs 11, ayat 23 vers 23 sampai dengan ayat yang ke mana dia? 27. tot en met 27. Kita baca bergantian. Laten we samen om de beurt lezen. Ayat 23 Dus 23 bahasa Indonesia. in het Indonesisch, Ya. 24 bahasa Belanda 24 in het Nederlands, sampai tot 27. 27. Yes.
Oke, 23 bahasa Indonesia. 1, 2, 3. Sebab apa yang telah kuteruskan padamu, telah aku terima dari Tuhan. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan, ia mengambil roti. 24, de dankzegging uitsprak. Het brak en zeide, dit is mijn lichaam voor u. Doet dit tot mijn gedachtenis. Yes, dia ambil roti Dus dan hij dia nam het brood pecahkan. Ya. en hij brak het. Jadi, saudara bisa lihat ini, ya, Hier kunt u het zien. ini dipecahkan. Dus dit Ja. brood is afgebroken. Supaya apa? Wat is de bedoeling? Supaya kita Zodat wij, yang hancur die eigenlijk al die gebroken zijn, dapat dipulihkan. kan hersteld worden. Dia hancur Hij is supaya gebroken kita geworden, utuh kembali. zodat wij heel worden. Dia dihina, disiksa, Hij was gepijnigd. hanya supaya dia angkat kesakitan kita. Alleen zodat hij onze pijn weg kan halen. 25. 25. Demikian juga ia mengambil cawan sudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimetrekan oleh darahku. 26. Terus, perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. 26. Want zo dikwijls gij dit brood eet en de beker drinkt, verkondigt gij de dood des Heren, totdat hij komt. Wow, luar biasa. Buitengewoon. Kalau kita melakukan ini, Als ya, wij dit doen, kita memberitakan kematian apa? Tuhan sampai ia datang. dat wij zijn dood verkondigen totdat hij komt. Apa artinya? Wat betekent dat? Kita bicara tentang penebusan. Wij Ja. spreken hier over de verlossing. Tiap kali kita lakukan ini, Elke keer als wij dit doen, kita ingat dan herinneren wij. dia sudah tebus hidup kita. Hij Ya. heeft ons leven al verlost. Dia sudah bayar semua hidup Hij kita. heeft al onze leven al betaald. Amin. Kau tidak Amen. perlu tertuduh lagi. We Ya. hoeven niet meer schulden te hoeven voelen. Hidupmu bisa bebas. Je kan in vrijheid Engkau leven. bisa menikmati kebebasan yang dari Tuhan. Je kan Ja. genieten van de vrijheid die van God is. Kau bisa bebas dari kutuk penyakit, Je kan vrij zijn van alle vlukken van de ziekte. kutuk kemiskinan, De vlukken van de kutuk armoedigheid. penderitaan, De vlukken van het lijden. kutuk kesialan. De vlukken van het pech hebben. Yesus lakukan itu. Jezus deed Halleluja. dit. Halleluja. 27. 27. Nah, jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti atau minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Itu sebabnya En daarom, ya, kita harus makan, wij moeten minum eten en drinken dengan benar. op de juiste Artinya apa? manier. Wat betekent dat? Sesuai dengan apa yang Tuhan katakan. Zoals wat God Ja. heeft gezegd. Percayai Geloof supaya erin. engkau alami janjinya. Zodat je de belofte van God Al- mogen ervaren. Ngalami pemulihannya. En dat je de Ja. herstelling mogen ervaren. Mujizatnya. De wonderen mogen ervaren. Keajaibannya. De wonderen mogen Ja. ervaren. Saya ingat Ik weet nog heel ya, goed. kesaksian Pastor Roni Daud. De getuigenis van Pastor Ronnie. Dia alami perjamuan kudus itu. Hij had die heilige avondmaal meegemaakt. Dokter sudah berkata, De arts had al gezegd. dia kena corona dan tidak sanggup menolong lagi. Hij had corona gekregen en Ja. de arts die kon hem niet meer helpen. Waktu itu istrinya bilang, aku harus lakukan perjamuan ini. En zijn Ja. vrouw die zei, ik moest gewoon deze heilige avondmaal doen. Dan puji Tuhan, En saudara. prijs de Heer. broeder. Kuasa kesembuhan terjadi. De kracht van de genezing vindt plaats. Buat mereka yang penting tetap bersatu dengan Tuhan. Voor hun het belangrijkste is dat je één blijft met God. Karena hidup ini sementara. Want onze leven is alleen maar Di tijdelijk. dunia ini sementara. Alles in dit Tapi wereld siapa is yang percaya tijdelijk. Tuhan Maar Yesus, wie gelooft in de Heer Jezus, terima hidup kekal. zal eeuwige leven Amen. ontvangen. Amen. Dan waktu itu Allah membuktikan pembelaannya. En toen in de tijd God heeft bewezen, hij verdedigt. Saya berdoa, En ik bid, lakukan perjamuan dengan benar. doe Ja. de heilige avondmaals op de juiste manier. Alami mujizat Tuhan. Ervaar de wonderen Halleluja. van God. Halleluja. Amen. Amen. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Tuhan Yesus, Heer Jezus, di tengah hadiratmu yang semacam ini, te midden van u tegenwoordig, kerjalah di rumah-rumah, ook in thuis, juga di sini. ook hier. Teguhkan roti dan anggur Bevestig deze brood en wijn dengan tubuh dan darahmu. met uw lichaam en bloed. Ada kuasa di dalamnya. Dat er kracht er is. Kuasa kebangkitan. De kracht van de opstanding. Kuasa kesembuhan. De kracht van genezing. Kuasa mujizat. De kracht van wonder. Persekutukan juga yang di rumah-rumah. Ook breng het in gemeenschap voor iedereen die thuis zijn. Dengan tubuh dan darahmu. Dit lichaam en uw bloed. Amin. Amen.
Ambillah roti dan anggur Neem het brood en yang wijn di rumah, thuis. bagikan pada saudaramu. Deel het uit aan de broeders en zusters. Angkat roti di tangan kananmu. Neem de brood aan uw rechterhand. Haleluya. Mari kita berkata, Laten we samen gaan zeggen. aku percaya Ik geloof, Tuhan Yesus Kristus de Heer Jezus sudah mati is al di kayu gestorven salib. aan het kruis. Iya, dia dihancurkan Hij was vernietigd, supaya aku dipulihkan. zodat ik hersteld mag worden. Iya, dia dipenjarakan Hij was gevangen supaya genomen, aku dibebaskan. zodat ik bevrijd word. Dia menderita Hij heeft geleden, supaya aku bersuka cita. zodat ik vreugde ontvang. Katakan, En zeg, dalam nama in de Yesus, naam van Heer aku Jezus, terima ik ontvang dit, tubuh het Kristus. lichaam van Christus, Dalam nama in de Yesus. naam van Heer Jezus. Amin. Amen. Mari kita makan Laten we bersama. samen gaan eten. My soul. Haleluya. I'm yours and you are Yes, Lord. Saudara boleh bagikan cawan anggur? U mag nu de wijn uitdelen. a song will rise. Angkat di tangan kananmu. Hef het met Ja. uw rechterhand omhoog. Oh, saya rasa Tuhan ada bersama kita. Ik voel het echt dat God is met ons. Ikuti saya sama-sama. Volg mij na. Yes, Lord. Saya tunggu sampai semua menerimanya. Ik wacht tot iedereen het ontvangen. Kuralaba baba kariyalaba sakaralaba sakaralaba. Kuasa darah Yesus. De kracht van het Kuasa bloed van darah Jezus. Yesus De kracht van de bloed van bekerja pada kami Jezus semua. gaat werken te midden van ons Terima allen. kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Sekarang juga Nu, op dit Katakan, moment ook. sekarang Zeg dat. juga. Op dit moment aku ook. terima Ik ontvang darah Yesus. bloed van Jezus. Darah yang menyembuhkan. De bloed die geneest. Darah yang De memetraikan. bloed die verzegelt. Aku Ik menjadi anak Allah. word een kind van God. Aku terima Ik ontvang dit. berkat-berkat sorga. De zegeningen uit de hemel. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Ayo Jezus. katakan, aku terima mujizat. Zeg dat. Ik ontvang terima de kesembuhan. wonder. Ik Ja. ontvang de Katakan, genezing. dalam nama Zeg dat. Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Damai sejahtera Allah De vrede van God. turun pada kami semua. Daalt neer op ieder van ons. Semua yang percaya katakan, Iedereen die gelooft. dalam echt. nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Mari kita minum bersama. Laten we samen gaan drinken. Kuralaba syakaram. Kuralaba syakaralaba syakaralaba. Mari ambil waktu sebentar. Neem even de tijd. Kurabarabaraba 1-2 menit ini. Kurabatakaraba in deze 1-2 minuten. Tuhan kuasamu bekerja. Heer, uw kracht gaat werken. Bebas. Bevrijd ons. Ada kebebasan. Dat er een bevrijding zal zijn. Dimanapun mereka berada. Maakt niet uit waar ze zijn. Tumbuh damai sejahtera. Dat de vrede zal groeien. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Tumbuh damai sejahtera. Dat de vrede zal Pada groeien. setiap hati kami. In ieder van ons hart. Hidup kami. In ieder van ons Keluarga leven. kami. In ons familie. Karena engkau mendatangkan berkat bagi kami. Omdat je zegen brengt voor ieder van ons. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dan amen. En amen. Beri tepuk tangan. Halleluja. Een geweldige applaus voor hem. Luar biasa, saudara. Buitengewoon, broeders en Dan zusters. kita belajar En ya, wij leren, seperti apa yang Yesus lakukan. zoals wat Jezus deed. Dia berikan hidupnya. Hij gaf zijn leven. Dia persembahkan dirinya Hij geeft zichzelf als een untuk offer keselamatan bagi banyak orang. voor de redding van iedereen. Ya, hari ini En vandaag kita akan sama-sama memberikan persembahan zullen kita. we samen onze offer geven. Yes. Dalam kitab Lukas misalnya, In boek Ja. Lucas bijvoorbeeld. Lukas pasal yang ke berapa itu? 21. Lucas Kalau- 21 Coba volgens saya mij. lihat sedikit ya. Ik zal even openen. Dikatakan di sini, Daar wordt gezegd. ya. Kalau sudah baca ayat 1 sampai 4, Als u leest in vers 1 tot en met 4. di Indonesia diberi judul Persembahan Seorang Janda Miskin. De titel is Het penningske der weduwe. Jadi waktu ada di bait Allah, Ze waren in Gods huis. tiba-tiba Tuhan lihat En God zag dat. ada orang memberikan persembahan. Iemand gaf een offer. Terus ya, yang satu yang miskin ini, janda ini. Dus deze arme weduwe. Ya. Ini dibilang dia kasih ya sepeser dibilang gitu ya. 2 Dus hij peser gaf dibilang. alleen maar 10 sen gitu kurang 10 lebih. cent. Iya. Twee koperstukjes. Iya, dan Yesus berkata, En Jezus zei, wanita ini deze vrouw memberi lebih
Ya. Die geeft meer. Dia memberi dari kekurangannya, Want zij geeft uit haar tekortkomingen. bahkan ia memberi, dikatakan seluruh nafkahnya. Ze heeft Ja. van haar armoede haar ganse levensonderhoud erin geworpen. Apa itu artinya? Wat betekent dat? Lakukan dengan segenap hati. Doe het met heel je hart. Bukan yang di luar ini. Niet van Ja. buiten, Luar van nih de uiterlijk. gampang dilihat orang. Want aan de uiterlijk kan makkelijk gezien Tapi worden Tuhan door lihat anderen. hatimu Maar God ziet naar je hart dan hatiku. en mijn hart. Mari lakukan itu. Laten we dit doen. Amin. Amen. Lakukan persembahan dengan sukacita. Laten we Ja. met blijdschap Ja. Di situ overgeven. ada QR code ya di layar. De QR-code vinden. Sudah bisa scan ya. U kunt dat Atau scannen. nomor rekening yang ada. Of u Ja. kunt het overmaken naar de rekeningnummer. Dengan segenap hatimu. En doe het met Ja. heel je hart. Karena engkau mengasihi Tuhan Omdat je Allahmu. van de Heere God houdt. Kita akan berdoa lebih dulu. Laten we eerst gaan bidden. Nanti Gerald akan berdoa bersama. En broeder Gerald zal ons leiden in het gebed. Mari kita bersatu dalam doa. Laten we samen gaan bidden. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Terima kasih buat firman-Mu. Dank u wel voor uw woord. Terima kasih buat keselamatan buat kami. Dank u wel voor de redding voor ons. Darah-Mu di kayu salib yang mahal Tuhan. Uw dure bloed aan het kruis, Heer. Dalam nama Dan Yesus. damai sejahtera yang telah Kau curahkan buat En de kami. vrede die u al gegeven heeft aan ons. Dan berkat-berkat-Mu yang luar biasa buat kami En de Tuhan. geweldige zegeningen die u geeft aan ons. Kami mau memberikan yang terbaik Bapa. We willen het beste geven, Kami mau Vader. memberikan persembahan kami. We willen onze offer Kami mau geven. memberikan perpuluhan kami. We willen onze tiende geven. Kami percaya Tuhan. Want wij geloven, Berkat Heer. itu daripadamu. Want zegen komt van u. Apapun yang kami miliki itu milik-Mu. Alles wat we hebben is van u. Berkati setiap dari kami Tuhan. Zegen ieder van ons. Kami bertaruh percaya kami dalam nama-Mu Yesus. We vertrouwen het hierop in de naam van Heer Biar Jezus. kami memberi dari hati kami. Dat we geven vanuit ons hart. Sedikit banyak tapi yang terbaik dari hati kami. Al is het misschien weinig of veel, maar het is uit onze hart gekomen. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer Biar Jezus. berkat-Mu dicurahkan buat kami, Uw keluarga kami, zegen wordt uitgestort voor ons, onze familie en gezin, anak-anak kami, onze kinderen dan generasi-generasi yang ke depan. en de generatie in de toekomst. Pakai ini untuk memperluas kerajaan-Mu Bapa. Gebruik dit, Heer, om uw koninkrijk te verbreden. Haleluya. Halleluja. Dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Amen. Amen. Selamat memberi, Tuhan Yesus memberkati. Amen. Dit zijn de mededelingen voor deze week. Vannacht gaan we weer verder met de 24/7
prayer chain. Malam ini kita akan lanjutkan dengan 24/7 doa kita. Om 12 uur 's nachts tot 12:30 bent u van harte welkom in de prayer room via Zoom. Jadi saudara semua diundang untuk hadir dalam prayer room lewat Zoom. Ja, vannacht dus om 12 uur tot 12:30. Jadi malam ini jam 12 sampai jam setengah 1. Morgen is een hele belangrijke les voor alle SEND-leerlingen. Besok adalah les yang penting untuk semua murid-murid SEN. Want dit is de laatste les via Zoom om 8 uur 's avonds. Karena ini adalah les yang terakhir lewat Zoom jam 8 malam. Aanstaande donderdag hebben we weer Digital Gathering Fresh Anointing. Dan Kamis depan kita ada lagi Fresh Anointing. Om 8 uur 's avonds. Jam 8 malam Dit zullen we samen houden via Zoom. kita akan adakan semua lewat Zoom. En aanstaande zaterdag iets heel leuks. Dan hari Sabtu ada sesuatu yang indah sekali. Voor alle tieners en alle jongeren. Untuk semua anak-anak remaja dan anak-anak muda. Want om 3 uur hebben we Eagles Teens. Karena jam 3 ada Eagle Teens. En om 5 uur hebben we JC Generation. Dan jam 5 ada JC Generation. Schrijf je in. Jadi daftarkan diri saudara. Want we gaan samen naar Utrecht. Karena rame-rame kita akan ke Utrecht. Yeah. En volgende week komen we weer samen om 3 uur 's middags voor de Digital Gathering Celebration. Dan minggu depan hari Minggu jam 3 siang kita kumpul kembali untuk Gathering Celebration. En aanstaan 13 mei. Dan tanggal 13 Mei Om 8 uur 's avonds jam 8 malam zullen we samen hemelvaart vieren. kita akan merayakan hari kenaikan Yesus Kristus. Dit is ook te volgen via YouTube. Kita bisa ikuti lewat YouTube. En over 2 weken is een bijzondere spreker te midden van ons. Dan 2 minggu ke depan kita akan dihadiri oleh pembicara tamu. Pastor Ruben Adi Abraham van Bandung zal ons dienen. Pastor Ruben Adi Abraham dari Bandung. God zegen. Tuhan berkati. Mari kita berdoa syafaat. Laten we samen gaan voorbeden doen. Kami berdoa Tuhan untuk Pastor Victor, Pastora Vivi, Joe dan Jessica. We bidden Heer voor Pastor Victor, Pastora Vivi, Joy en Jessica. Perlindungan membuat setiap mereka. Uw bescherming over ieder van hun. Dan urapan daripada Tuhan semakin nyata dalam hidup mereka. En de salving van God nog meer te zien in hun leven. Dan kami percaya kalau mereka berbicara urapanmu mengalir, menyertai. En wij geloven wanneer ze spreken, uw salving zal met hun zijn. Kesehatan pastor dan keluarga diberkati dan dilindungi oleh Tuhan. De gezondheid van de pastor en de familie is beschermd door God. Dan kami berdoa juga untuk pastor tim Tuhan. Wij bidden ook voor de pastorsteam. Dan para pemimpin yang ada di dalam gereja FMC ini. En alle leiders binnen de FMC. Bersama dengan keluarga mereka bungkus dengan darahmu yang Samen kudus. met hun gezin bedek ze met uw heilige Sehingga bloed. mereka tetap berapi-api melayani Tuhan. Zodat ze in vuur en vlam u blijven Dengan dienen. urapan dari rohmu yang kudus. Met de salving van uw heilige Sehingga geest. sampai kepada jemaat-jemaat yang ada. Dat dit ook verder gekomen Di bij de dalam nama Tuhan gemeenteleden Yesus in de naam Christus. van Heer Jezus Christus. Terima kasih untuk mereka yang berulang tahun Tuhan. Dank u wel voor degenen die jaren zijn geweest. Yang minggu lalu berulang tahun diberkati oleh Tuhan. Degene die jaren afgelopen week gezegend is door God. Mereka semakin berapi-api melayani Tuhan di tahun yang baru ini. Dat ze nog steeds vurig worden om God te dienen in dit nieuwe jaar. Terima kasih Tuhan untuk negara di mana kami tinggal pada saat ini, Nederland. Dank u wel Heer voor het land waar wij wonen op dit moment in Nederland. Engkau memberkati pemerintah yang ada. U zegen de overheid. Dan juga para dokter dan juru rawat yang sekarang ini sedang sibuk melayani para pasien COVID. En alle artsen die op dit moment druk hebben om de COVID-patiënten te verzorgen. Dan juga pasien-pasien yang lain Tuhan. En ook andere patiënten Heer. Mereka tidak putus asa di dalam pelayanan mereka. Dat ze niet wanhopig raken in hun bediening. Tetapi mereka tahu bahwa pelayanan mereka untuk menjadi kesejahteraan daripada masyarakat yang ada. Maar dat ze weten dat hun bediening is voor de vrede onder de maatschappij. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Untuk negara-negara di mana kami Voor de berasal. landen waar wij afkomstig Di mana zijn. kami dilahirkan. Waar wij geboren Engkau zijn. berkati setiap negara ini. U zegen ieder van dit land. Dan kami berdoa ada kunjungan daripada Tuhan di negara-negara ini. En we bidden voor Gods bezoeking op al deze landen. Sehingga banyak jiwa-jiwa yang diselamatkan oleh Tuhan. Zodat veel zielen gered worden door God. Dan kami berdoa secara khusus Tuhan. En we bidden speciaal, Heer,
untuk negara Israel. Voor Israël. Untuk bangsa umat yang telah kau pilih. Voor uw uitverkoren volk. Berkati mereka Tuhan. Zegen hun, Lindungi Heer. mereka Bapa. Bescherm ze, Dan kami Vader. percaya ada tambahan jiwa-jiwa En wij geloven dat er meer zielen yang worden berani toegevoegd. mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat Die mereka. durft te beleiden dat Jezus Christus is de redder en heiland. Kami bawa doa syafaat ini ke dalam tangan Tuhan di dalam nama We Tuhan brengen Yesus. deze voorbeden voor uw aangezicht in de naam van Heer Jezus. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya. Ya, kita beri tepuk tangan. Ya. Laten we een geweldige Ya, applaus damai geven. sejahtera Allah De vrede van God atas kita. over ons. Mari kita katakan, Laten we samen gaan damai zeggen. sejahtera Allah De vrede van atas God kita. is over Yang di ons. rumah juga. Bij iedereen thuis. Dan Nederland. En Nederland. Ada damai Er sejahtera. is vrede Di over Nederland. Nederland. Er is vrede Mari angkat tanganmu. over Nederland. Heb Kami- uw handen omhoog. Kami terima firman-Mu. We ontvangen uw woord. Kami terima We berkat-Mu. ontvangen uw zegen. Berkat daripada Allah Bapa. De zegen van God de Dalam Vader. kasih Yesus Kristus. In de liefde van Jezus Dengan Christus. persekutuan Roh Kudus. In de gemeenschap met de Heilige Geest. Menyertai kami semua. Is met ons allen. Semua yang percaya En katakan. iedereen die gelooft zegt. Amin. Amin. Beri tepuk tangan. Geef geweldige applaus aan hem. Tuhan memberkati. God zegent u.